Warahmatullahi wabarakatuh. Na lôn tuan Teungku Andre. Jadi na pertanyaan tentang sabar. Dikarenakan teungoh musém pemilu. Teuntée le nyang jadi korban óh lheueh pemilu. Naseuhat dari Syekh untuk ureuëng nyoe nyang memang gagal nyan untuk bersabar, nyoe pakiban Syekh? Nyan nyang pertama. Yang kedua, keistimewaan ureuëng nyang bersabar peue? Nyan. Mungkin Syekh jelaskan yang pertama dan juga untuk keistimewaan saboh jih mantong ka jeuet, Syekh. Meunan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakiban cara supaya geutanyoe tetap aman di semua kondisi? Hai bunoe Teungku neuyue jok giat. Pakiban geutanyoe supaya aman-aman mantong di saat na satu kegagalan? Memang bab sabar itamong inan. Tapi ka lheueh geutanyoe pahami, nyang ka Allah tetapkan, nyan nyang leubeh gét. Lagée bunoe tapeugah, barangkali dengan yang kita harapkan itu dapat memutuskan geutanyoe dengan Allah. Artinya, hubungan yang selama nyoe gét-gét mantong dengan Allah, tarumpok ék beuet sigoe-goe, tarumpok jamaah sigoe-goe. Meunyoe memang saboh saat geutanyoe kadang-kadang taharapkan, seulagée bunoe tapeugah aju, calon untuk taék keu peujabat, gagal geutanyoe. Nyan kiban cara? Kiban cara lé geutanyoe harus tasikapi supaya geutanyoe beuteutap lagée biasa? Bék terganggu jiwa geutanyoe, bék terganggu keadaan ahwal geutanyoe, kiban cara? Harus taingat bahwa yang ditakdirkan pasti yang terbaik. Bahkan meunyoe dalam bab rezeki kiban, "Qalilun tusykiruhu khairun min katsirin la tutiquh." Sedikit kamu bersyukur lebih baik daripada banyak tak sanggup pikul. Ha, ék tabeuet. Siapa tahu, siapa tahu kadang-kadang dengan sebab atra nyan geutanyoe jeuet keu malapetaka, terutama sekali gata peugah bunoe jiôh geutanyoe deungon Allah. Ka hana lé geutanyoe kadang-kadang jamaah lé gara-gara atra nyan. Ka hana meurumpok lé taék beuet. Ka hana meurumpok lé bersama dengan keluarga. Ka hana lé geutanyoe mampu berbagi lagée beureukan. Walaupun kadang-kadang tujuan geutanyoe jroh. Ya, masya Allah, tujuan jroh. Tujuan jroh dari tujuan hinan ka geubi pahala rayeuk ilée. Nah, pakon? Karena memang niet nyang gét. Rubba amalin saghirin tu'azzimuhun niyah. Berapa banyak perbuatan yang kecil dengan besar niatnya akan dianggap besar oleh Allah, perbuatan yang kecil itu. Wa rubba amalin kabirin tusghiruhun niyah. Dan berapa banyak perbuatan yang besar dengan hana niet akan dianggap kecil oleh yang sedikit niat, padahai buet-buet rayeuk. Geutanyoe gét niet teuh, ingin untuk membantu masyarakat, kemaslahatan bagi masyarakat. Tetapi hana Allah peusukses kali nyoe, Allah peugagal. Nyan kiban cara tasikapi? Yang Allah takdirkan leubeh gét. La yaksur hammuk ma quddir yakun. Jangan gundah, ma quddir yakun. Yang ditakdirkan Allah pasti akan terjadi. Alladzi li ghairik la yasil ilaik, sesuatu bagi selain engkau la yasil ilaik, takkan sampai kepada engkau. Walladzi qusim lak hasilul ladaik, dan sesuatu yang telah dibagikan, dijatahkan kepada engkau, pasti akan memihak engkau. Yang akan geutanyoe han keu gob. Yang akan keu gob dak beu-ék tausaha, tetap akan keu gob, han keu geutanyoe. Maka tetap hinan tanyoe tapakée iman. Inan cara kalon jih, cara kalon iman, supaya geutanyoe teutap di poros, teutap di keuadaan geutanyoe lagée seumula. Sabar kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Taala akan menggantikan posisi yang leubeh gét daripada yang taharapkan nyan. Nyang taharap meunan, kadang-kadang Allah hana geuharap meunan, geuharap laén. Nyang mana nyang laén nyan leubeh maslahah bagi geutanyoe. Hana deuh teungku maslahah jih, ilong cit deuh jih. Nyan bak mata tanyoe. Mungkin galom deuh. Barangkali di belakangnya ada sesuatu yang memang Allah simpan lebih besar kebaikannya ketimbang yang kita harapkan. Selanjutnya hikmah ataupun manfaat, keutamaan daripada sabar. Bunoe ka lheueh tauraikan lé geutanyoe. Allah akan cinta kepada geutanyoe. Watée ka takheun cinta nyan, rayeuk hai makna cinta. Makanya geutanyoe meunyoe dalam Islam, neupeugah lé para ulama, jangan mencintai sembarangan orang. Jangan mencintai yang tidak pantas dicintai. Bék hana meuriri ureuëng tagalak. Dan teuntée ureuëng watée ka igalak na keistimewaan. Meunan cit Allah Taala berani. Beliau, Allah Taala berani mengatakan, "Lôn cinta kepada ureuëng nyan." Nyan peue mudah-mudah, peue mangat-mangat, peue enteng-enteng, hana. Mahabbatullah aghla fil alam. Cinta Allah nyan leubeh meuhai inoe lam donya nyoe. Nyang paleng meuhai nyan keuh tarumpok cinta Allah. Maka di saat geutanyoe bersabar, meurumpok cinta Allah. Hai, cinta Allah le macam-macam tarumpok jalan jih. Dari kedekatan geutanyoe dengan Rasulullah, perantara jih adalah Rasulullah. Atau dengan Nabi le meuseulaweuet. Salah saboh jih, nyang keuh sabar geutanyoe terhadap ujian daripada Allah, nyan saba nyan adalah membuahkan hasil kepada cinta dari Allah kepada geutanyoe. Hikmah nyang laén bunoe ka lheueh tabaca, ureuëng nyang saba dari maksiat sekian derajat jih. Ureuëng nyang saba hana geupeubuet maksiat 600 derajat jih. Nyan watée geukheun derajat kiban makna jih. Ureuëng nyang saba daripada ketaatan, mampu gobnyan berlelah-lelah, hék beudôh suboh leupie, ya, tapi teutap geuseumbayang di awai watée, geubi 300, ureuëng nyang saba dari maksiat geubi 700. Nyan kiban maksud jih, 700, 300, 600 kiban. Nyan perumpamaan Allah Taala terhadap rayeuknya kedudukan geubi lé Allah. Rayeuknya kedudukan geujok lé Allah. Meunyoe geuneuk bi lé Allah kon 300, leubeh daripada nyan sah-sah saja. Tetapi karena memang Allah Taala nyan neupeubayang geutuoh tanyoe, memang taharapkan sipeue-peue nyang jelas, peue beudeuh laju syeuruga, tingkat peue beudeuh laju tingkat, tinggai neubi garéh-garéh. Nyoe peubuet nyoe lagée nyoe pahala, nyoe peubuet nyoe lagée nyoe pahala, nyoe peubuet nyoe lagée nyoe pahala. Nyan sebenarnya boleh lebih daripada nyan seandainya geutanyoe bersabar di ateueh segala ketentuan Allah. Lôn baca dalam kitab Masailai, kitab ubeut. Syarat geutanyoe meu-Islam teurimong takdi Allah. Syarat geutanyoe meu-Islam tateurimong kiban nyang ka geuatô lé Allah. Man teurimong atô Allah, bahagian jih saba. Saba kiban nyang ka geuatô lé Allah. Nama lain sagai. Idang meunyoe geutanyoe hana saba, hana akhlak deungon Allah. Hana akhlak deungon Allah. Óh watée hana akhlak deungon Allah, kan seucara tidak langsung peue nak jok nyan keu lôn, lôn hana galak lôn. Peue nak bi keupada lôn, lôn hana seunang lôn. Meunoe, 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 meunoe. Nyang neubi lé droe, nyan mengatur Allah, nyan mengatur Tuhan namanya. Tapi kiban cit, geutanyoe sebagai mukmin, geutanyoe sebagai ureuëng nyang paham agama, geutanyoe sebagai pecinta Rasulullah, tetap Rasulullah sebagai idola geutanyoe, sebagai rujukan geutanyoe, teuladan geutanyoe, pedoman dalam udeb geutanyoe, Maka kiban nyang ka geuatô lé Nabi, meunan tateurimong lé geutanyoe dan meunan taterapkan dalam kehidupan geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang geucinta oleh Allah dan geucintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin meunan daripada lôn.